Kau dibongkar dulu muatannya, Bang. Lewat situ nah.